إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀан пурбанца тахана вай АллахӀан цӀарца а жайна дӀадолор ду ас-сунна, суннат аьлла долу. ХӀара жайна яздинарг ву ша ал-имам Аби Ӏабдиррахьман Ӏабдуллах ибн имам ахьлу-сунна вал-жамаӀа волчу ша Ахьмад ибн Хьанбали аш-Шайбани, цуьнан кӀант. Аьлча Ӏабдуллах хӀара имам Ахьмадан кӀант ву, шолгӀа, дуьххьалера кӀант цуьнан Салихь хилла. ХӀокху жайни чохь вай, иншааллахӀ, дуьйцур ду хьалха дӀабахана болу вай сахьабий, радияллаху Ӏанхум, табиӀий, иштта вай имамаший хилла болу кхетам. ТӀаккха цара хӀун олуш хилла Ӏакъидатан хьокъехь, АллахӀан сифаташна хьокъехь, АллахӀан цӀерашна хьокъехь, иштта керста нахана хьокъехь, иштта тиллаелла йолу, галъевлла йолу тобанашна хьокъехь, жахӀмиташ хуьлийла уьш, муӀтазилиташ хуьлийла уьш, я муьлхха кхин къинош хуьлийла цара динарш, дин чуьра арабевлла болу. Аьлча хӀокхара хьадуьйцу вайна кхидӀа, хӀо имам Ахьмадан кӀанта Ӏабдуллаха хьадуьйцу вайна кхидӀа дин чуьра араволуш долу и къинош а, тӀаккха иштта Ӏеламнехан иджмаӀ, Ӏеламчу наха аьлла долу хӀуманаш а. ХӀокхо къамел даладо даиман Къуръан чуьра, суннат чуьра, иштта вай салафий кхетам а. Гуттар а чӀогӀа кхо иштта хьабуьйцур бу вайна кхетам а, имам Ахьмадан шен ден хилла болу кхетам а, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иштта кхидӀа болу табиӀинийн кхетам а. Шена баккъалла а нийса кхетам а бовза, Ӏакъидат йовза луучо хӀара жайна доьшийла, кхуьнга ладогӀийла. Иштта кхо вайна дуьйцур ду, тӀаккха сахьабаш лара безар а, тӀаккха царна дина долу байӀат а, цара пачхьалкх дӀахӀоттош, царна тӀеӀиттаелла йолу халонаш а, уьш цу тӀехь чекх муха бовлара а. Иштта кхо вайна дуьйцур ду АллахӀан сифаташ, цуьнан цӀарашах лаьцна а, тӀаккха АллахӀ гуш, хезаш хиларх лаьцна а, АллахӀан Ӏилма хиларх лаьцна а, иштта къадрах лаьцна а, иштта АллахӀан курсех, Ӏаршах лаьцна а хьадуьйцур ду хӀокхо вайна, иштта къадаритийн тобанах лаьцна а, церан тиллаелла хилар, жахӀмитех лаьцна а, рафидиташах лаьцна а, шиӀаш бу уьш. Иштта дин чуьра араволуш къа дина волу стаг, цуьнан хьукам дӀадаларх лаьцна а дуьйцур ду хӀокхо. ТӀаккха мила валахь дин чуьра араваьлла волу стаг, аьлча мила валахь дин чуьра араволуш къа дина волу стаг, цунна дӀакхачадалле, и стаг керста ву аьлла, цуьнан хьукам дӀадаларх лаьцна а хьадуьйцур ду хӀокхо. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала шен некъа тӀехь долуш, бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.